Khulumbaikha joto ang bai kwrwng tongnai Tripurasa rokno. Ang nirokni thani tini aswk khe mwnwi kothok mang chengraya, kwbwi sasano ang chengra kok saya, dala saya, phone sisiri. Nirok khwnawi aswk khe de chini Tiprasa o buka tongkho hinwi ma hwnai. Twma wngkha tabok chini TTAADC no twiwi ang nong thani kisa kok sasinai. Takni season o sano internet jug, net ni jugo sade chini Tiprasa aswk buka tongkho. Tanglaikha tini phone sisiri exercise khai khaio tangba morning walk khai twtwi malai rokha khoroksa Tiprasa takhuk bai. Nwng le nokthai de twma, election rok o vote doya de twma, twma election bo hinwi swngo. Chini TTAADC ni autonomous ni hisab. Chwng ma roya le hinwi hao. Twmani norok general de twma hinwi swngma le. Ehe, ADC under o tongkho hinwi sao. Hwnkhe twmani bang vote ma roya ba amle. Chwng vote ma royo, kotor kotor, kotor kotor rok kaisa si, kotor kotor rok kaisa si vote ma rwnai sakha ba, hai leng soba kotor kotor tak bubagra rok hai, je kisa kotor kotor chini ex tamo sinai chini montri, member kumate rok hai, botrok kaisa si omtai vote ma rw phung khe ba hai, ede mwnwi sinai, khormi de ma hin sinai, aswk khe de chini Tripura ha o buka tongkho. Nok ma mwnwi no, norok nai muchung ha, boni photo nai muchung ha mane, next video ang boni photo bo ranai, bo bai malai rwnai, nok comment ma khainai hai si. Naidi, hakhe no chini Tiprasa bande jag hi ang ma go sela hano. Aswk 2026 phai tong ha. Net jug, swrwngjaknai jug si. Bo se tak pha de. 2000 ni chwrai sa de. Aswk umok kho tong kho chini Tripura ha o. Hai ang ma wansok na ha. Hindi vote laibani nijeni hano le buino tani bagnai ba. Against sa roya. Hindi joto thanglai bai ni hi ang loge sa ha. Oro je Mizoram o tongnai rok chini Tiprasa rok no. Chwng ma roya pho hai sagra hwnkhe khormi hing pai le namle tani nang le ma roya ba general de twma ehe ADC bo ko autonomous area bo ko hinsa tani mle je kotor kotor je tamo sinai, tak nini sai khna rok bubagra rok hai, nini sir member kumate rok hai, je kotor kotor si vote ma rwnai phung khe ba. Ha khormi. Halas ba mwnwi no ang sa se rwngliya aji, guys. Aswk khe no chini Tripura ha o kwthwng tongo, hani bagwi no chwng thwngjak ka, hi ang ma song mana ha. Kwbwi no boni photo nirok nainai, bo bai nok malai muchungnai hinkhe comment box o khaidi. Chengra ya, kwbwi no ang dala saya. Aswk khe no ang tamo sinai nok sak sak tamo sinai phani phang jaknai ang views subscribe nawani phang nai. Dalar saya phai sisiri, phai sisiri sa dala sa bana. Aswk khe pal thangna ang chini Tripura ha o swkang thwngsa de tongkho. Hani bangwi oino dopha bai chwng bani jak ka hi ang ma mansok na. Ang je khasimani aswk chwrai phangsini toi phaimani je kotor kotor no ang vote rwma nukya kho. Twma je kotor kotor se pho vote ma rwnai omoni, tabo ADC election no. Thangya pho, hai twmani thangya nwng le ADC bo vote rwya de twma chini omono, omo se. Chini bubagra no phano je nwng hamjakmano pho vote rwya de twma. Twma vote bo, vote to hin sibo, apa chini ya ble, chwng public ni bangwi ya ble, okra chakra kotor rok ni bangwi si ble ang kha ba. Rak sai ma pai rak sawi. Aswk soino soino chini Tripura ha ni Tiprasa rok. Wow. Hakhe no chwng bande jag hi ang ma wansok na. Do khe. Nokni comment no naising tongo. No photo nai muchuk la ha, bo bai nai, malai muchuk la kha. Jekha pan borok boni video. Bono photo boi upload kha nai. Ang bai besi hachal ya. Aswk kwthwng kwthwng tong kho, do khe thanks. Amang views nawani bang ya, amang subscribe nawani bang ya, kwbwi sasano. Kisa funny bwngjal hai si. Aswk khe important. Chini Tiprasa rok aswk kwthwng tong kho. Do khe next video hai malai phisnai.